Rov txog hnub yug yog niam hnub tuag, yog ib txoj dab neeg uas tu siab kawg nkaus ib tsoom mloog sawv daws. Es peb sib cog soj qab mloog thaum pib kom txog rau thaum xaus seb yuav tu siab npaum li cas mog. Puag thaum ub os, muaj ib tug me ntxhais hu ua Maiv Paj. Nws yug los nyob rau hauv tsev neeg pluag txom txom nyem nyob rau yav toj siab. Nws loj hlob nyob rau hauv niam txoj kev hlub. Txawm tias yuav tsis muaj nyiaj txiag nplua nuj los niam yeej muab tau txhua yam zoo tshaj plaws rau nws. Niam yeej hais lo lus zoo txhua txhua lub xyoo thaum txog nws lub hnub yug. Niam thiaj hais rau nws hais tias, me ntxhais, koj yug los yog niam txoj kev zoo siab tshaj plaws mog. Txawm lub ntiaj teb yuav hloov pauv mus lawm los niam yeej yuav hlub koj mus ib txhis mog me ntxhais. Tom qab hnub tsis ntev hmo tsis ntau, niam muaj mob muaj nkeeg los niam yeej tsis qhia rau leej twg. Txhua hnub niam tseem mus ua teb mus khwv nyiaj khwv txiaj, xaws khaub ncaws rau Maiv Paj tau hnav mus kawm ntaub kawm ntawv. Hnub ntawd los txog lawm tiag, Maiv Paj lub hnub yug, hnub uas nws muaj 15 lub xyoos txwm nkaus. Txog rau thaum tav su, Maiv Paj kawm ntawv los tsev, ces Maiv Paj tseem pom leej niam rau tau ib tsum mov nyob rau hauv tsev, muaj ib lub ncuav ci me me uas leej niam tau laij nyiaj khwv ntau hnub ntau hli mam li yuav tau lub ncuav ci. Tab sis thaum Maiv Paj saib ua cas leej niam pw tim txaj tsis sawv li, Maiv Paj thiaj li tau mus hu thiab mus tsa leej niam, los ua cas leej niam tsis sawv tsis teb Maiv Paj li lawm. Ces hnub ntawd Maiv Paj niam twb tau tso Maiv Paj tseg lawm. Ces cov neeg zej zog thiaj li tuaj muab Maiv Paj niam ua dab ua qhua coj mus zais lawm. Maiv Paj quaj quaj tu siab tshaj plaws li. Nws thiaj mam li paub hais tias hnub nws yug los ua cas yog hnub uas niam ncaim mus lawm, thiab nws tsis muaj leej twg uas yuav los hu nws lub npe ntxiv li lawm. Nws tu siab tshaj plaws. Maiv Paj tu tu siab heev li. Ces Maiv Paj thiaj li mus muab daim ntawv uas leej niam sau cia, es leej niam muab cia rau saum phaj tsum mov. Maiv Paj thiaj muab nthuav coj los nyeem. Ces leej niam tau sau cia rau hauv daim ntawv hais tias, niam hlub koj mog me ntxhais. Koj hnub yug yog hnub uas niam tso koj tseg, es tsis yog vim tias kuv tsis hlub koj me ntxhais, tab sis vim kuv hlub koj heev. Thov kom koj ua neeg zoo tsim txiaj nawb mog. Thaum koj los nyeem daim ntawv no es koj tsis txhob quaj, vim koj txoj kev ciaj sia ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog koj niam txoj kev zoo siab tshaj plaws mog. Ces ntu ib los xaus li no xwb ib tsoom mloog sawv daws. Peb sib cog qab soj mus mloog txuas ntxiv rau ntu ob, nws tseem yuav tu siab tshaj no. Ntu ob yog ntu thaum Maiv Paj hlob tiav nkauj, es rov txog Maiv Paj lub hnub yug, thiab thaum nws mus ntsib nws tus hlub, es nws lub neej tu siab npaum cas. Es peb mam li sib cog los sib ntsib nyob rau ntu ob mog. Ua tsaug.